Hari ibintu twebwe dukwiye kwiyumvira twebwe ubwacu nyene nk'abarimyi biyemera, kugira tudashize inguvu hamwe ngo twigwaneko. Ntibibaze hariho ubu hariho urimwo aratwiga aba bantu kabashahano baprofita gute? Ati ibigori bidibe nyene, nguri vyamazi. Uno munsi umudandaza agiye kwaka amahera muri banki, baramuha 500,000,000 kugira ahingure. Mugabo uvuze ati je ndabirima, ngomba kugira chaîne yo guca ndabidandaza, ntibibaze ngo baguhaye amafaranga. Nivyo ugiye kurima, ugiye guhamba amahera yacu. Nivyo nyene, kumbe hagiye kuzobaho assurance, hakabaho umuntu akagira chaîne. Leta yari yavuze yuko yodusahiriza ikaduha amafaranga, yoba ari ikintu ciza cane, kuko umurimyi bo atarima isoko rimeze neza, kuko aca abihingura akaca akabibika neza, conservation neza mu buryo bwa none. Rero afise na caisse y'amahera, agaca arima ku buryo azogurisha vyaduze. Nayo ubundi umurimyi urarima, waheza gutanga amendevu, amase agakubitamwo, ni ibintu birebire cane, uburimyi buragutse rwose. Mugabo natwe twiyumvire nk'abarimyi, ese nko mw'i groupe bakunda kurima? Erega bose ntiwibaze nuko bari ngaha, ntiwibaze bose niko ari n'abarimyi. Kuko iyo abatwara abarimyi twese tuvyumva kumwe, abantu barenga 300 atwoza n'umuriyoni, umuriyoni, umuriyoni. Ese nta ruganda rurimwo harimo n'amahanga ari muri twese duhitirizaho ivyo bigori? Bwaba ikibazo ntituvyumva kumwe, kandi ivyo bituma ibindi bihugu abantu baja hamwe. Ugeze nk'i Buganda, ukaza za Kenya, ukaraba ibigo leta yubatse vy'uburimyi, vyo guhingura, ama chambres froides yo kubikamwo ibintu vy'ama légumineuses, ama céréales, ibintu, inyama, amata. Twebwe uca ubona ko tukiri kure rwose. Ivyo rero duhiriwe duhije ko leta yamaze guhaguruka kugira ishire imbere uburimyi n'ubworozi, kuko nabone baramaze kubona ko ari igisata nkoramutima. Mu nama twagiranye nyakubahwa umushikiranganji wa mbere yarabishimikiye ko cane, ati ibintu byose n'uburimyi. Yaradondaguye n'ibintu twabona, tuyumvira intebe, isimi, byose n'uburimyi. Urumva rero mwabantu mwe, natwe nyene dushigikire leta mu kuja ku kivi, tuvuge turi ku kivi. Ntabwo uzogushigira ngo arakuvugira atari kw'ico kivi nyene. Twebwe turi ku kivi nyene, natwe twiga ico ese twokora iki, kubera ko tutoja hamwe ngo twubake uruganda rwacu. Ego. Je ko ndabibona, amajambo make ni kuvuga tuzoguma dukora uku nyene, twidoga, twidoga, urya wundi abivamwo, uyundi yinjiramwo, urya wundi abona mu burimyi ahomba hinjiramwo uyundi. Ega baba ari benshi bashaka kurima, ni benshi bashaka kurima, barenge ba Aroni, barenge babakunda kurima, ndetse n'abandi babimbura bakimbura itoni 30 canke 50 aba 100. Ni benshi baguma bavyiyumvira, ariko rero tuzoguma twidoga uku nyene. Uwuzi inyungu yo mu burimyi niwe azoguma abandanya gake gake yibandaniriza. Hanyuma naho biri uko, sinogenda ntavuze imbuto. Imbuto turazifise, turafise ivyo biharage, turafise ivyo bigori, turafise amateke, turafise ibikoti, turafise ibitoke, turafise imivyuka. Ababikenera boza.